Inilah tarian adat Bugis yang selalu digelar ketika pesta pernikahan. Tanda kebahagiaan bagi kedua mempelai dan keluarga Handai Tolan, serta para tamu yang hadir pada acara pesta pernikahan. Inilah tarian adat sebagai kearifan lokal yang mesti dilestarikan, karena masing-masing mempunyai nilai historis dan filosofi setiap daerah, terutama di Sulawesi Selatan ini. Dengan keanekaragaman suku, masing-masing daerah mempunyai ciri khas tersendiri, begitupun dengan tariannya dan cara berpakaian adatnya. Kearifan lokal atau tarian bukan hanya dimiliki suku Bugis Wajo saja, tetapi suku-suku lain yang ada di Sulawesi Selatan, seperti suku Makassar, suku Tator, suku Luwu, Mandar, dan lain-lain. Kesemuanya itu adalah mempunyai nilai historis dan filosofis dan ciri khas masing-masing daerah. Bugis Wajo akan berbeda cara berpakaian adat dengan suku Tator. Keragaman inilah bukan menjadi pemisah untuk menjalin persatuan dan kesatuan bangsa, tetapi bagaimana kita sebagai generasi muda bisa melestarikan kearifan lokal atau budaya nenek moyang kita, dan tidak luntur oleh budaya barat atau budaya asing yang terus masuk dan berusaha menghilangkan kearifan lokal masing-masing daerah di Indonesia. Perlu perhatian yang serius dari kita semua, jangan sampai budaya masing-masing daerah tergilas oleh budaya asing yang cenderung merusak.